Тимәк, тағы һыуҙан ҡоро сыҡтығыҙмы? Берәй нимә уйлап табырһың, һин бит зирәк ҡыҙыҡай. Ә Гөлгөнә әле Величко ултыра. Мин уны барыбер табасаҡ. Бирешмә, эй, бирешмә. Бирешмә. Бирешмә, эй, бирешмә. Афарин. Мин бик ҡәнәғәтмен. Еңеү беҙҙең буласаҡ. Тик конкурсҡа тиклем ваҡыт бар әле. 7 ҡат тирегеҙҙе тунаясаҡмын әле. Һәм беҙгә икенсе йыр кәрәк. Нисек инде икенсе йыр? Шул хәтлем репетициянан һуңмы? Хәйҙәр, йырым насар түгел. Тик бындай ҙур конкурс өсөн бармай. Автор булараҡ һиңә минең һүҙҙәр оҡшамай, аңлайым. Тик мин минлегеңде еңеп, профессионал булараҡ фекер йөрөтөргә тейешмен. Барығыҙға ла ҡағыла. Шулай итеп, яңы йыр көтәм. Һаумығыҙ, Зәрифә. Гөлсәр, шәп кенә йыр яҙһаң, йә тапһаң, бирешмәгә кире ҡайта алаһың. Нимә? Ниндәй йыр? Сәләм, барығыҙға ла. Нисек репетиция? Сәләм, Гөлсәр. Сәләм. Тағы шөғөлләнергә килдеңме? Ниндәй ныҡыш булдың инде? Ныҡышлыҡ һәм әрһеҙлек беҙҙең юлдаш. Величкоға айырығыҙ нимә менән оҡшаманы ул? Уға бер ҡасан берәй нимә оҡшағаны бармы ул? Бөгөн беҙҙең йырлауыбыҙ уға ныҡ оҡшаны. Еңеү беҙҙең ҡулда тип әйтте, әйеме, Морат? Иртәгә киреһенсә әйтәсәк. Ярай, Гөлсәр, беҙ киттек. Һинең былай ҙа репетицияға ваҡыт ҡалды. Сәләм, халыҡ. Һаумы, тороп. Ярай, мин бында ашҡа төшкән тараҡан күк йөрөмәйем. Данир, мин дүрт чипс алып килдем. Бирешмәнән ҡалған ғәҙәт. Тағы уйын бар. Әлегә уйын алайыҡ. Мин әле бушмын. Әйҙә. Мин буш түгел. Эш ваҡытында тик тора алмайым. Икәүләп кенә был уйынды уйнап булмай. Гөлгенә, һинең хәлдәрең нисек? Шәптән түгел. Ярай, Данир, мин китәйем дә. Көтөп тор, әйҙә киптерелгән картоп ашайыҡ. Мин китәйем дә ул, Данир. Ярай. Хуш. Нишләп йөрөйһөң бында? Дуҫлашырға булдыңмы Данирың менән? Нисек оҡшатҡанмындыр мин һине? Һин бит енәйәтсе. Мин енәйәтсе түгел, мине тормош мәжбүр итте. Аҡса тип кеше үлтергән. Миңә шул гитара кәрәк. Миңә шул гитара кәрәк. Һиңә психиатр кәрәк, Әбүзәр. Аңламайһыңмы ни? Үҙең әйттең дә инде, Данирҙың телефонынан теге номерҙарын юйып ташларға тип. Ә нисек мин уны юяйым? Ни эшләп үҙең юймайһыңдыр? Һин бит гел эргәһендә йөрөйһөң түгелме? Әбүзәр, башҡа бына килеп йөрөмәйем, ебәр мине, зинһар. Теймә миңә. Теге һандар ни аңлатҡанын белһәм, ебәрәм. Башҡа килеп йөрөмә бында. Ә белә алмаһам? Белә алмаһаң, үҙең алып кил. Әй, Кәүсәр. Миңә ҡайсаҡ уны ныҡ ҡурҡытҡандар кеүек тойола. Ул енәйәтсе яҡлы кеүек. Минеңсә, һинең атайыңды Величко үлтермәксе. Улайһа, Величко Гөлгенәне бирешмәй ниңә ҡыуып сығарҙы? Күҙ буяр өсөн. Иртәгә кире алам тиһә, һис тә аптырамайым. Енәйәтсегә ярҙам итһә, шул ҡурҡыныс. Величконы ғәйепле тип уйлайым. Шуға уның дәрестәренә атлығып тормайым. Әллә инде Зарина Емельяновна атай Хәсәновҡа ҡиммәтле дарыуҙар өсөн түләй, үлтерергә теләһә, аҡсаны әрәм итерме икән? Әллә. Гөлгенәне ҡурҡытҡандар кеүек миңә. Уны енәйәтсе ҡурҡытып тота. Әсәй, һин бит бөгөн килеп йөрөмәйем тигәйнең. Һә, Гөлсем, һиңә шылтыраттым, аҙаҡ яме, унда әсәй китә. Әй, ярай, әсәйеңә сәләм. Гөлсем сәләм әйтте. Рәхмәт, үҙең әле әйт. Әйҙә, киттек. Нимә булды? Атай Хәсәновҡа бермәккә булдымы? Була яҙҙы. Атайымдың янына барып инһәм, консилиум уның аппаратын һүндерергә хәл иткән. Йәнәһе лә тикшеренеүҙәр уның баш мейеһе үлгән тип күрһәткән. Улым, әйҙә киттек, туҡтатайыҡ, күрәләтә үлтермәйек атайыңды, әйҙә. Нишләп улай итәһең, улым, әйҙә? Хәҙер мин әҙерәк хәл алам да. Хәҙер хәл алып ултырған ваҡыт менә. Әйҙә, әйҙә, киттек. Инә алмайым, әсәй. Хәҙер бит уны әйҙә. Бар, кер, ҡотҡар уны. Ә миңә барыбер. Һин минең терәгем булырһың тип өмөт иткәйнем. Беҙҙең хәлегеҙҙе аңлайбыҙ. Ләкин һеҙ ҙә беҙҙе аңларға тырышығыҙ. Беҙ һүндерергә мәжбүрбеҙ. Юҡ! Эйе, дөрөҫ, улым. Беҙ түләргә әҙербеҙ. Зинһар, тағы ла бер аҙға ҡалдырығыҙ инде. Консилиум хәл итте инде. Доктор Сәлимов, зинһар, балалар хаҡына, бына Данирға ҡарағыҙ. Инде генә атайлы булдым тигәндә тағы ла юғалтһынмын инде. Яҡшы, яҡшы. Ярай, беҙ һөйләшербеҙ. Һөйләшермен. Рәхмәт. генә мин семестр аҙағына тиклем бер үҙем генә шөғөлләнәйем тигәйнем. Үҙемде яҡшыраҡ ишетергә, юҡ-барға иғтибар итмәҫ өсөн бергә булһаҡ беҙ хәбәр һатыуҙан бушамайбыҙ бит. Күрше класс буш шикелле. Ярай, ысынлап та бергә булһаҡ хәбәр һатыуҙан бушамайбыҙ бит шул. Ярай, түгел, мин киттем. Аҙаҡ осрашырбыҙ. Ун көнгә түләнем. Тағы ла 10 көнгә етерлек аҡса бар. Аҙаҡтан инде күҙ күрер. Әлдә генә бөгөн больницаға барғанмын. Әлдә генә һин килеп индең, улым. Мине генә тыңламаҫтар ине улай. Кем унда әсәйҙе тыңламай? Нимә булды? Бөгөн әсәйем Хәсәновты үлемдән ҡотҡарҙы. Уның аппаратын һүндерергә тейештәр ине. Ҡотҡарҙыҡ, хәҙер нимә эшләргә белмәйбеҙ. Бик ҡиммәткә сыҡты. Аҡса тип ҡайғырмайыҡ. Балалар өсөн өҙөләһең, әсәй, рәхмәт һиңә. Эх, һин, аҡыллым! Данир, уны ла саҡырғанмы ни? Ә нишләп ул уны саҡырмаҫҡа тейеш? Юҡ, улай ғына. Сәләм. Сәләм, халыҡ. Сәләм. Шунан, Гөлсәр, дәрес нисек үтте? Яҡшы, үҙең нисек? Түҙерлек. Данир нишләп беҙҙе бында йыйырға булды ул, белмәйһегеҙме? Беҙгә ниндәйҙер үтенесе бар ине уның. Бында үҙе килә. Сәләм. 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 Ярар, кем нимә ашай? Минең ашау ҡайғыһы юҡ. Һеҙҙе йыйыуымды сәбәбе бар. Ниндәй? Аҡса. Бөгөн атайымдың аппаратын һүндерергә тейештәр ине. Консилиум шулай хәл иткән. Ә медицина күҙлегенән ул әсәйем һүндертмәгән. Тағы бер аҙ көтөп тороғоҙ тигән. Һеҙ бит беҙҙең ғаиләне беләһегеҙ, аҡса менән бик яҡшы түгел. Дуҫтар, зинһар, кем күпме биреп тора ала, бурысҡа мин бөтәһен дә кире бирермен, һүҙ бирәмен. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, минең бөтөнләй аҡсам юҡ. Беҙҙең ғаиләлә күп кенә сығымдар булды. Минең кеҫә аҡсаны ла ҡыҫҡарттылар. Тик мин атайым менән һөйләшеп ҡарармын, Данир. Минең операцияға тигән аҡсам бар. Күбеһен атайым биреп торҙо инде, һәм кафела эшләгән өсөн түләнеләр. Атайым ҡаршы булмаҫ тип уйлайым, Данир. Мин һиңә биреп торам. Рәхмәт, дуҫым. Величко дәрестәр өсөн минән аҡса алманы. Аҙаҡ бөтөнләй ҡыуып сығарҙы. Һуңғараҡ уҡыуға ингәндә кәрәгер тип уйлайым. Тик әлегә биреп тора алам, Данир. Данир, беҙ танмарҙа ҡатнашып еңһәк, бар аҡсаны ла һинең атайыңа ярҙамға тотонор инек. Шәп идея, Гөлсәр. Ысынлап та шәп. Мин һеҙҙең менән рәхәтләнеп ҡатнашыр инем, тик мин бирешмәнең икенсе составында. Величко мине ебәрмәйәсәк. Ә унан ҡасып китһәм, мине училищенан ҡыуасаҡтар. Ниндәй икенсе состав, Хәйҙәр? Величконың беҙҙең төркөмдөң исемен тартып алырға ни хаҡы бар? Беҙ бирешмә, ә улар түгел, һәм беҙ бирешмәҫкә тейеш. Шулай ҙа ул, тик мин улар менән бирешмә исемен йөрөтөп ҡатнашырға тейешмен. Улайһа, ике бирешмә булыр. Булһын, Данир, әйҙә ризалаш. Мин былай булыр тип уйламағайным, көтмәгәнем дә, хәл итер кәрәк. Нимәһен хәл итәһең, Данир? Миңә уйлар кәрәк. Хәл иткәс әйтермен. Ә һин, Хәйҙәр, Величкоға йөрө-йөрө лә, аҙаҡ беҙҙең менән сығыш яһарһың. Улай ярамай. Улайһа, бараһың да дөрөҫөн әйтәһең инде. Уға профессионал яҡтан дәлилләп ҡараһаң, аңлар тип уйлайым. Һин беҙҙе зар илатҡан Заринаны ҡайһылай яҡшы беләһең, Гөлгөнә. Нисек улай? Һинән дә яҡшыраҡ түгел, Гөлзәр. Беҙ бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ. Зарина Емельяновна өсөн иң мөһиме ул яратҡан эше. Ярай, ярай, ҡыҙҙар. Һеҙҙең тәҡдиме өҫтөндә ныҡлап ултырып уйлармын. Әлегә әйҙәгеҙ, саф һауала йөрөп киләйек. Элекке заманды иҫкә төшөр. Данир, минең смена башлана, йүгерер кәрәк. Миңә училищеға барыр кәрәк. Әҙерәк шөғөлләнеп алырға ине. Тик остановкаға тиклем бергә барһаҡ, саф һауа һулап була. Ярай, ярай, әйҙәгеҙ, туҡталышҡа тиклем барып киләйек. Автобус юҡ та юҡ. Ярай инде, ҡара төштә нисектер хәл. Данир, нишләп Гөлсәр минең менән һөйләшмәй? Нисек һөйләшмәй? Әллә менән һөйләште бит. Юҡ, ул минән ситләшә. Бөгөн хатта бергә шөғөлләнеүҙән баш тартты. Белмәйем. Кәйефе юҡтыр. Гөлгөнә, әйт әле. Был нимә ул? Ул бит минең атайыма икенсе тапҡыр атҡанда шул көндө килеп сыҡты. Гөлгөнә, әйт әле, зинһар. Һин беләһеңме кем енәйәтсе? Данир, юҡты һөйләмә. Был көн барыбыҙ өсөн дә бик ауыр булды. Мин бөтәһен дә полицияға аңлаттым. Башҡа әйтер һүҙем юҡ. Ә был урамда китеп бара инем, абынып йығылдым да быялаға әҙерәк ҡырҡылдым, шуға бәйләп ҡуйҙым. Шул училищеға бара торған автобус. Ярай, мин тағы берәй сәғәт шөғөлләнеп киләйемдер. Беҙ йөрөп сығабыҙ, еңеп сығабыҙ. Барыһы ла яҡшы була, әсәй. Эйе, Алла бирә, Алла бирә. Алла һынау бирә, һынауҙарҙы йырып сығырға, көс тә бирә, биешләйбеҙ. Ҡара, донъя алға бара, үҙ милләтен һаҡлай һәр бер бала. Заман еле дауыллыҡтар һала, ҡыйыуыраҡ баҫып һин атла. Ҡалдыр эҙеңде үҙ илеңдә, үҙ ереңдә. Һал бар көсөңдө, йыр йырланһын үҙ телеңдә. Ҡалдыр эҙеңде үҙ илеңдә, үҙ ереңдә. Һал бар көсөңдө, йыр йырланһын үҙ телеңдә. Үҙ телеңдә. Алда нимә булыр минән һора, яуабым бер сәскә орлоҡ шыта. Киләсәгем ысынлап борсотһа, минең менән һөйләш башҡортса. Ҡалдыр эҙеңде үҙ илеңдә, үҙ ереңдә. Һал бар көсөңдө, йыр Сәләм. Сәләм. Сәләм, ҡыҙҙар, йондоҙҙар. Сәләм, бирешмәләр тип әйтә идем. Хәҙер беҙ бирешмәләрҙә инде. Ҡыҙҙар, бик шәп тәҡдим бар. Әйҙәгеҙ ял көндәрендә бергә Шүлгәнташҡа барайыҡ. Шәп. Хәйҙәр, һин бараһыңмы? Эштән китә алһам барам. Ә һеҙ? Юҡ, юҡ, мин бармайым бер аңа. Күңелле буласаҡ, әйҙә инде. Шүлгәнташта күңел күҙе асыла тиҙәр. Беҙгә Величко уҡыусыларына бик килешер ине. Тағы ла унда тылсымлы зал бар тиҙәр, теләк үтәргә. Морат, һин күңел күҙе асып торғанда һөйләйһеңме ул? Ә ниңә? Бына һиңә ниндәй һандар йышыраҡ осрай? Һандар? Һандар, эйе. 1, 2, 3, 4, 39. Ниндәй һандар һине оҙатып йөрөй? Әлләсә, иғтибар иткәнем юҡ. Миңә 3 дүртле. Вот шәп. Так. Фәриштә нумерологияһы буйынса 3 дүртле һауа көстәренең яҡлауы, һаҡлауы. Ҡыҙыҡ икән. Эйе, бик ҡыҙыҡ. Һандар ул код. Бына ҡытайҙар һөйөү хәбәрҙәрен һандар менән йәшерә. Шулай уҡ банктар, хатта географик урындарын да һан менән билдәләп була. Эйе, бына беҙҙең училищебыҙҙың координаттары бар. Ярай, Морат, күндерҙең. Мин дә барам Шүлгәнташҡа. Күңел күҙемде асырып ҡайтам. Ярай, бик яҡшы. Пока. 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 Һин хәҙер ҡайҙа? Миңә Ҡөрьән һорарға инеп сығыр кәрәк. Йәйәү киттем. Ә мин өйгә ҡайтам. Өләс баҡсаға китте, атайға ашарға бешерергә кәрәк. Ярай, пока. Алло. Так. Көтөп тор. Хәҙер тикшереп ҡарайым. Алай. Ярай, тикшереп ҡарайым. Нимә? Был бит ниндәйҙер координаттар? Вау. Был бит гитараның координаттары. Минең атайымды шуның өсөн атҡандар ахыры. Һеҙ ҡасан бараһығыҙ? Дөрөҫ әйтәһең, мин һеҙҙең менән барырға тейешмен. Рәхмәт, Гөлсәр. Аһа. Ярар, ярар. Молодец, Гөлгенә. Молодец. Молодец. Сәләм, Данир. Беҙгә күрешергә кәрәк. Мин һиңә бер нимә әйтергә тейеш. Хәҙер үк. Сәләм, Данир. Сәләм. Данир, мин һиңә теге көндө атайыңа икенсе тапҡыр атҡан көндө нимәләр булғанын һөйләп бирергә тейеш. Һин кем атҡанды беләһеңме? Һин быны шәл күк тыныс әйтәһеңме? Әйткәндә һин кисә нимә ашағанда күк әйтәһең. Әйт тиҙерәк, кем енәйәтсе? Әбүзәр. Әбүзәр? Булмаҫ. Ысын. Әйҙә, ултырайыҡ. Әйҙә, барыһын да һөйлә. Тиҙ ярҙам машинаһы килгәс, Гөлсәр уларҙы оҙата китте. Ә мин полицияны көтөп ҡалдым. Шым, шым, нишләп һин мине бер үҙеңә генә ултыртып ҡуйҙың? Шуға, Данир, миңә һинең ярҙамың кәрәк. Минең ҡулдан ғына был килмәҫ. Гәсә теге һандарҙың Шүлгән таш координаттарын аңлатҡанын әйткәйне. Һәм һеҙҙең походҡа ла йыйынғанын әйтте. Тик йәнәтсе һеҙҙең менән буласаҡны минең башыма ла кермәгән. Ә беҙ Хасановты Величко үлтерәһе тип уйлағайны. Ә һин миңә ярҙам итәһең тип. Минме? Бына ниңә Гәлсәр минән ситләшә. Шулай. Һин дә баштан уҡ әйтергә кәрәк ине. Нисек ана түҙеп йөрөнөң Гөлгенә. Һине Әбүзәргә ярҙам иткәне ғәйепләмәһендәр өсөн бер нимә уйлап табыр кәрәк. Гөлгенә. Морат, әйҙә тиҙ генә сәйеңде эс тә киттек. Әҙер. Морат, сәйеңде эс. Все. Нисектер башым әйләнә. Бер биш алты. Алло? Алло, Ләйлә? Ярай, ярай, аңланым. Әйтермен. Хуш. Морат менән Ләйлә бармай. Морат ауырып киткән. Ауырып киткән? Улай булғас, кем баш була? Һин бул. Ярар, әйҙәгеҙ, тейәлдек. Халыҡ, әйҙәгеҙ юлға. Миңә Данир менән һөйләшеп алырға кәрәк. Барһың. Тәҙрәгә ҡарап барырға яратам. Башҡа әллә ниндәй уйҙар килә. Ниндәй уйҙар? Төрлө. Мәҫәлән? Теҙелеп киткән матурлыҡ, мөһабәт тауҙар, яландар, урмандар. Беҙҙең тәбиғәт шул тиклем матур. Әйбәт. Килешәм. Данир, һинең тәүге мөхәббәтең кем булды? Ҡыҙыҡай. Ниндәй? әйткәндә, ысынмы юҡмы икәнен белмәйем. Бәләкәй саҡта Салауат баҡсаһындағы күперҙә салют ҡараған ике килеш. Ул ҡыҙыҡай гел дә минең күҙем алдында. Тик әсәй миңә әйтте, беҙ унда бер ҡасан да салют ҡарағаныбыҙ юҡ тип. Тимәк, мин ул ҡыҙны уйлап сығарҙым. Мин дә йыш ҡына бәләкәй саҡта ул баҡсала була торғайным. Беҙ хатта бер малай менән ултырып бергә салют ҡарағайныҡ. Ул тәүҙә килергә ҡурҡҡайны. Мин уны саҡырғас, ҡыуанып китте лә эргәмә килде. Уважаемые пассажиры, автобус сломался. Ирҙән торғанда, кәйеф булмағанда, яңы көнгә табынып, тигеҙ ерҙә абынып, күҙгә ҡояш нурҙар үтеп етмәгәндә, алдағы сәғәттәрҙе һанап булмағанда. Беҙҙең менән яңы көнөң тыуһын, Көнөм тыуһын, көнөм тыуһын, күңелеңә сафлыҡ тулһын, сафлыҡ тулһын, сафлыҡ тулһын, беләгеңә көс ҡунһын, көс ҡунһын, көс ҡунһын, беҙҙең менән юлдарың уңһын, юлдарың уңһын, юлдарың уңһын, беҙҙең менән яңы көнөң тыуһын, көнөм тыуһын, көнөм тыуһын, күңелеңә сафлыҡ тулһын, сафлыҡ тулһын, сафлыҡ тулһын, беләгеңә көс ҡунһын, көс ҡунһын, көс ҡунһын, беҙҙең менән юлдарың уңһын, юлдарың уңһын, юлдарың уңһын. Hey, hey, whoa. Hey, hey, whoa. Hey, hey, whoa. Hey, hey, whoa. Ҡыйыу уй менән ян, хыял уҡтарын юнып, үҙ фекерем булғанда, йөрәк көпә тулғанда, йырып сығарлыҡ юлдар, бормалы булыр улар, тапҡыр һуҡмаҡты эҙләп, йөрөмәбеҙ шөрләп. Беҙҙең менән яңы көнөң тыуһын, Көнөм тыуһын, көнөм тыуһын, күңелеңә сафлыҡ тулһын, сафлыҡ тулһын, сафлыҡ тулһын, беләгеңә көс ҡунһын, көс ҡунһын, көс ҡунһын, беҙҙең менән юлдарың уңһын, юлдарың уңһын, юлдарың уңһын. Көнөм тыуһын, сафлыҡ тулһын, көс ҡунһын, юлдарың уңһын. Беҙҙең менән яңы көнөң тыуһын, Көнөм тыуһын, көнөм тыуһын, күңелеңә сафлыҡ тулһын, сафлыҡ тулһын, сафлыҡ тулһын, беләгеңә көс ҡунһын, көс ҡунһын, көс ҡунһын. Яталар ирендек тауҙары, илемдең ҡуйы урмандары, йәм-йәшел туғай ҡырҙары, сылтырап аҡҡан шишмәләре, беҙгә ҡалған ата-әсәләрҙән. Беҙ уны һаҡлайыҡ, дуҫтар, килгән йәшлеккә. Һей, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Һей, Уралыбыҙ, онотма ҡурай моңон. Һей, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Һей, Уралыбыҙ. Мин тылсым көтәм. Танмарҙа бирешмә менән еңеп сығыуҙы көтәм. Һәм ышанам. Мин дә ышанам. Бирешмә менән һәр аҙым һайын тылсым осрай. Әйме, Данир? Өмөт итергә кәрәк, ышанырға кәрәк. Һәм инде бирешмәҫкә.